Another hot day is dawning on the wetlands of Beung Kiat Ngong in the Champasak province of southern Laos. About 2,400 hectares of ponds, flooded grassland, and peatlands make up this site, which hosts unique biodiversity and supports the livelihoods of local communities through fisheries, agriculture, and other natural products. For this reason, the Lao government designated it in 2010 as a wetland of international importance under the Ramsar Convention to ensure its wise use and conservation. In Kiat Ngong village, Mr. Wang gathers his tools and heads off to work, as he has nearly every day for the last 45 years. Before he can get to work, though, he has to find his forklift, his truck, because Mr. Wang still owns the old-fashioned type, the one that consumes fuel day and night, and so needs to roam around to find it. Mr. Wang is not the usual kind of heavy machinery operator. Mr. Wang is a Mahout.ควรสร้างนี่ก็เป็นเจ้าของสร้างแล้วก็ใช้สร้างและต่างเหือต่างแห้งหาเงินหาคำก็หาน้ำสร้างนี่แหละพอบ่ได้ไปหาทางอื่นคนเฮาเริ่มเฮียนมาน้ำพอนะนับแต่อายุ6 ปีพุ่นขึ้นมาเฮียนขับสร้างดอกบัวทองในเงินในทองนั่นแหละบาดดื้อมันก็ดื้อแล้วสร้างบาดหากแต่ว่าสร้างตัวนี้ฟังความเรื่อยๆหากอยากดื้อMr. Wang and Gold Lotus always start off their day with a good bath. อาบให้มันมีแห้งนะคือคนเฮานะอาบให้มันมีแห้งอาบน้ำไม่สร้างหรือว่าเฮาสิไปเอาแขกจังซี่ก็อาละไม้บ่ให้มีต้มไหนแต่ว่าจุดพิเศษแล้วมันต้องได้อาบคุมให้มันตากแดดดิชัดมื้อนึงเทื่อนึงBut today is no ordinary working day for the pachyderms of Beung Kiat Ngong village. Today, they will be in the limelight for the annual Basi ceremony. The Basi ceremony is centered around the village's communal house. From school children to the elders, everyone will come by to pay their respects and to ask the spirits to bless the elephants in the entire village this year. String wrapped around people's wrists and the elephant's ears is a key symbol in the Basi ceremony. This annual ritual is also a time for the Mahouts of the whole village to bond. The elephants, too, of course, take this opportunity to share a, shall we say, intimate moment. Not long ago, the rest of the year for elephants here consisted in playing crane and pickup truck for their owners. Elephants would carry logs, move boulders around, and of course lug sacks and sacks of rice from the fields to the village. Nowadays, though, an elephant's working day often boils down to lumbering along with a couple of tourists on its back. These are very tame giants. In fact, the elephants you can ride today in this area were all born and raised in captivity. But a few decades ago, every elephant here came from the wild. The only way a Mahout could get an elephant back then was to go out and catch one.
างเขาบ่มีเด้พวกคนสร้างบ่มีเขาไปบอกสร้างเขามา 83-year-old Mr. Mong is a living legend in his village of Papo for his bravery at catching elephants. He's had 18 in his lifetime. มีบาดได้ไก่กันแล้วก็สวนกันไปโดด2-3ต่อหรอกเขาไปบ่ได้ไปหลายเขาว่าไปในไก่บ่ได้ไปหลาย Once he'd rounded up the elephant hunters, he recalls, they'd prepare for the chase by making offerings at the spirit house. This meant lighting candles and reciting incantations. One of the pivotal moments of the ritual was reading the omens in the chicken chin. นี่ข้างไก่ตัวนี้งามกว่าหมู่เนาะตัวนี้มันกลมแมนโลดนี่เห็นบ่มันเงาะลงคองนี่เห็นบ่มันเงาะลงคองนี่หมอคองถ้วยว่าบ่ได้ย่างมาแต่โตน้อยแน่นอนมันต้องมีพิษในตัวเฮาข้างไก่ตัวนี้ถ้าว่าเฮาอยากได้สร้างเฮาต้องเฮ็ดคือข่อยเว้าหั่นน่ะเฮ็ดจังได๋ก็ต้องไปหาที่ง่าย Good omens for the chase. This was of great importance because life on the wild elephants trail was tough enough, even without the auguries against you. To propitiate the spirits, the Mahouts had many tricks. Among them were the mystical powers attributed to the equipment they used on their journeys. This included sacred cloths associated with the male and female aspects of nature, a small rope called sanka, and a hook used to catch and control wild elephants. Last but not least, the Mahouts had their special spirit horn. ตัวนี้แล้วก็เพื่อไปสิออกมาไปคล้องเลี้ยงอยู่เฮือนผีแล้วได้เป่าสะไนแล้วจังซั่นแล้วก็เป่า บัดนี้ไปหอดเทือนอีกเดี่ยงเทือนแล้วก็เลยเป่าอีกบัดนี้เพื่อเอิ้นผีป่าผีดงหั่นน่ะมา To stay on the right side of the spirits, the Mahouts also had to stick to strict rules and taboos while they were away. They couldn't, for instance, cut down wood from the forest. Instead, they had to collect dead wood from the forest floor for their fires, so as not to offend the spirits. They had to avoid horseplay and joking around while underway, and wherever they camped, they had to pay their respects to the land. The Mahouts were often gone up to 3 months at a time, sometimes twice a year. But it was no easy time for their wives back in the village either. Mrs. Madavan is 65 years old. She's a widow now, but for years she shared her life with a Mahout. คันบ่เฮ็ดก็ยานสร้างหันดึงผู้ไปของหันกะล่ำยานปะใต้แล้วก็เฮ็ดเลยบูชานี่แน่บูชาเทิงเฮือนแน่แขกมาก็บ่ให้ขึ้นเฮือนให้อยู่กะล่างว่าพื้นก็บ่ให้ดึงให้ซีนโหลดแล้วก็แบกเอามาไว้มาให้ทิ่มคองลงเฮือนอีกลูกเต่าคือกันมาให้โตเฮือนโตกสารระวังไว้ย่านเพิ่นนั้นตกลงสร้างป่าจะตายสร้างมาไปของนะเฮ็ดให้เบิดรักษาฉะนั้นมาแต่พ่อแต่แม่แต่เริ่มออกไปของก็มันเฮ็ดเลยโหลดชั่วมาแล้วก็มาหากระต้มไก่ให้เพิ่นแล้วก็ไปเลี้ยงเห็นพี่แล้วก็มาเฮือนไก่ก็บ่ได้ปัวค่ะคือครูบานี่ลูกไก่เพิ่นบ่ได้เพิ่นป้งของออกเบิดแล้วจังได้ไปไก่เพิ่น And yet for all the hardships, many recall these times as among the best in their lives. มาแล้วก็เอามาเฮือนแล้วก็มาปลูกขุดปลูกรังแล้วก็5 มื้อ 5 วันแล้วก็เฮ็ดเขื่อนเข้าปอกแล้วขั้นโตมันง่ายมีแต่15 วันได้ขึ้นขี่ขึ้นทางหลังนี่แล้วก่อนหัดโค่นหัดสร้างเฟื่อเขาได้ตะกี้ก็เฮ็ดเฮาก็โลดใส่ตึก Domestication is now an old memory, though. In the late 1980s, in compliance with international conventions,
the government of Lao PDR banned the age-old tradition of catching elephants in the wild. ก็เปลี่ยนแปลงคือจะสีนะมันก็บ่มีทางแล้วก็บ่ได้ไปแล้วก็บ้านเมืองก็จะสีแล้วเพิ่นก็ว่าไปจังซี่เด้ก็ไปให้ได้ตัวหนึง 15,000 หลอดบ่เฮาบ่เห็นเงินหลอดแต่มันเป็นจังไดบ่จักซับก็เลยบ่ได้ไปเลยซั่น The ban on catching wild elephants was followed by the spread of privately owned land. This meant domesticated elephants had to be tied up to prevent them from stomping on the neighbors' rice paddies. Over the years, they saw less and less of each other, and breeding grew scarce. This, in turn, has led to a steady drop in the population of domesticated elephants. There are now only an estimated 480 left in all of Laos. It's a trend that's worrying the government. เพราะว่าเป็นอย่างจึงว่าสร้างอยู่ในเมืองปุถุมพรนี่เป็นมันมีความสำคัญให้แก่ประชาชนชาวเมืองปุถุมพรย้อนว่าเมืองปุถุมพรนี่เป็นบ่อนที่เคยจับถือหรือว่าเคยเอาสร้างป่ามาเลี้ยงนะนับแต่หลายเช่นคนแล้วเพื่อมารับใส่พ่อแม่ประชาชนนั่นแหละ A recent study out of the University of Queensland, Australia, says that at the current rate of decline, Laos's captive elephants will disappear altogether in just over 100 years. Experts are calling for better management. There is a breeding program already underway, but it has yet to prove effective. เพราะว่าสร้างอันจะบ่ได้เกิดลูกนะสร้างมันเฒ่าบ่ได้ไปจับสร้างป่ามาเลี้ยงอีก Elephants need time and energy to put them in the mood, so to speak. Females need about 4 years off work to produce and wean a calf, and yet their owners can't afford to give them that much. One solution was for the state to offer compensation, giving owners 1 tractor per elephant. Trouble is, the bulk of an elephant's workload today is carrying tourists, not hauling rice or lumber, so an NGO has stepped in to help in a different way. Elephant Asia's Baby Bonus program provides owners alternative income, all the while helping bankroll care for the calves. But the issue of time off is not the only stumbling block for the breeding program. จังซั่นนั้นมันคัดกันจังซั่นจังบ่ให้สร้างเสริมสร้างกูมือนี่คัดกันจังซั่นเอื้อยน้องกันก็บ่ถือกันบ่แบ่งให้กันหมอนี่พะถือไรตัวแม่มื้อนั้นพะถือไรตัวเทึกเอาตัวเทึกข่อยก็เอาไปไว้เสื่องไว้ของข่อยผูกไว้ผู้เดียวสั่งแม่เจ้าก็มาเอามาไก่เอาไปไว้ผู้เดียวของเจ้าห่านเฮ็ดจะได้ลูกเอื้อยแม่ผูกตาเฮ็ดจะได้มันสิไหลข่อยก็ระดมเขาพอแห้งเฮ็ดจังได๋แล้วบ่เจ้าพยายามปล่อยนํกันเอื้อยน้องๆคันใดมาก็ปั้นกัน According to experts from the University of Queensland, the best hope is in cross-border collaboration. If elephants could be exchanged for breeding, they say, Laos and neighboring countries that share a Mahout tradition would benefit. Since 2010, the Ramsar Provincial Committee of Champasak Province and IUCN, the International Union for Conservation of Nature, have been working on a 5-year management plan for the Beung Kiat Ngong Ramsar site. Cultural conservation goes hand in hand with biodiversity conservation, and Mahout tradition is a key part of the culture in Beung Kiat Ngong. Ecotourism is an important part of this conservation, to promote both the Mahout tradition as a source of income, but also to highlight the site's great cultural importance. The additional income from ecotourism will take some of the pressure off the natural resources of Beung Kiat Ngong. In the meantime, though, Mahouts continue to struggle with a dwindling elephant population. It's getting harder and harder for them to even find an elephant to work with. Mr. Lin was among those who got a lucky break. ก็เริ่มมาแต่อายุ20 ปีพุ่นน่ะปัจจุบันก็32เลยเด้ของป่าเรามีสารแล้วก็มีคนเบิ่งให้เราอ่ะนะลูกแล้วก็นี่ไปเหียดเลือดผลเป็นล้านแล้วก็เอิ้นมาใส่ก็เลยเคยขี่เลย Mr. Lin says he'd like his sons to take over from him. And though others feel the same way, some have certain reservations. เฮ็ดมาก็หลายปีแต่ประสบการณ์ก็บ่ทันได้สร้างตัวนี้แล้วสิให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งสืบทอดต่อไปเพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นพวกก็สิเฒ่าสิแก่ไปหลายเติบเนาะเพราะว่าก็สร้างลูกใหญ่เพื่อสิใช้งานได้จ้ะถ้าไปเลือกไล่ก็ยังให้ทำให้เหี้ยแหละ Young Mahouts like Mr. Ya and Mr. Lin are exceptions. Most young men in Laos today have chosen not to become Mahouts like their fathers. บางที่ทางนี่มันก็มีแต่รถ
เพราะว่ามันยากลูกหลานในเรือนนี่บางเสื้อเขาสิบ่มักอีกมันยากได้คัดขี่มาแล้วยังบ่ได้จอดคือจะสิยังเอาไปไว้ป่าอีกนี่จังซั่นหากแต่ว่ามันจุดอนมันไหลไปผูกมันอยู่ป่ามันเลยมีหญ้าเขาบ่มักแต่ซั่นในรุ่นนี้นี่มันไปตามระบบมันเพิ่นก็ให้อยู่ให้สืบหาทอดทั้งภาครัฐเพิ่นหากเขาบ่มักเฮ็ดให้เขามักไปจังซี่แล้วขี่จังซี่นี่เฮ็ดให้ก็เฮ็ดนี่แล้ว Mr. Mong's village is proof that the Mahout way of life is indeed changing drastically. Papo once boasted 60 elephants. Now there's only one left. Mr. Mong himself used to own 18 elephants. Today he has none. โอ้ยกระตกใจแน่ลูกไอ้ของแนมเคยต้องเฮาเคยจับเคยบายเนาะเคยเลี้ยงเคยเกลือเฮาก็เห็นหญ้าสิก็คือทอดเห็นหญ้าเพียงผีหญ้าบึ้งนี่โอ้ยคือจะได้สร้างเอาใส่มากินสิกันเอ้ยคือทอดสร้างเนาะโอ้ยก็ยอมรับเขาเนี่ยให้เขาได้ไปทำไปอันก็บ่อยากให้ทรมานคือพอนี่ล่ะลูก Looking out over his land and his time, Mr. Wang too is nostalgic for the old days when he and Gold Lotus were in their prime. The old elephant masters harbor no illusions. The Mahout's way of life as they knew it is a thing of the past. And yet a new way of life for a new generation of Mahouts is dawning in Beung Kiat Ngong. Through the development of ecotourism, young Mahouts now have a chance to keep up the old tradition and to help protect this precious wetland and the many plants and animals it harbors. So even though things won't ever be quite the same again, the old Mahout Mr. Wang still smiles at the thought of tomorrow.